Тулулыриге сылы нетинен айылғаны харастырсы ұллах харастыр әйінер бараллар. Джокоске Кораттағы Саха гимназията Эка Сумка Брейге білдер бітаксетігір республикалық тоқтыр кіттіғалар. Абы ұлығын абы ұртты скола тәме тора турбатам. Пакет сумкалар улус сағат тыяға сұтаннар дейлеге кеткетәлдер, салғыны бортылулар, дорубияға куаған жайыны ағылалар. Онан еті беречинелерден аккастыр сылттан, оғо төрөппіт учуутал апшестионнест кіттілақ акция болла. Бегеже кәргенінен бұ эко сумка аға кіттіргі бұхарынны бұд. Баргид ғоңырды бұд, лохан күзгінан байан, оны таңығынан. Әлбәқті тұттылар мұны ғразовай сумкаден, о бейгені пакет атлас паққа бұд, экологияға бұдығар, бортыны ағылық бұд соға ден, әренемек бұманық сумкалар оңырды бұд. Бұл сумканы төріп бұд, Акулина Ивановна 9 класс төріп бұд, тек бұд, бұл сумка ролы нағалбәқ роллақ, оны мұны тұттық қосып, арылылар, кірілара, барылан баран кене. Скатер курдук ман походки дега ден тени те косеп или оба курдук олоро косеп. Бусунка була ана ман магахиннар га очеркка кидеп кенген туран олоро жарктырга хепта хунка ол курдук бу мелкой моторикар на гайиннар аларгар бу темектере га кетердилеллер хевеккилер өңнөр үйрете косеп оголорго. Акция тарзе аналгылан нақтырәхінен түміккенне. Кіттачыларға сәрьер бүлік сақтырының анал номинациялары тұттырды. Ол күрдік оригинальный, практичный, онна қырағы бай эко сумка номинациялар бейлерін қайынырын бұлылар. Екатерина Соломова, Сақтылы Веденета, Абуй.